John lekhathot masa, bung 3, chang 1na pat chang 24 chan. Athupi: Pathen chate. Chang 1. Veuvin, Pan eingailut jeu hi itobang hitam, Pathen chate eisah tauve. Chule eiho hichu ahi jong ihiu ahi. Hiche jeh a chu vannoiyin eiho eihet lou u ahi. Hichu ama ahet lou jeh u ahi. Chang 2. Ngaite ho, tun eiho Pathen chate ihiuve. Chule ipi ihung hi dingu tun akiphongdoh hih laije. Ama ahung kilah tengle eiho ama bangbang ihi dingu ahi, ti chu eihon iheuve. Ajeh chu ama aum bangbanga chu imu dingu ahi. Chang 3. Chule koi hile ama a kinem chu, ama athen banga ama jong chu kisuthenga ahi. Chang 4. Koi hile achonse a chu danthu sukeh ahi. Danthu sukeh ma chu chonset ahi. Chang 5. Chule nanghon naheuve, chonset pomang dinga ama hung kilahdoh ahi. Chule ama a chu chonset beihel ahi. Chang 6. Koi hile ama a um a chu achonse jom jing ji poi. Koi hile achonse ji a chu ama mulou lai chule helou lai ahi. Chang 7. Kanaote ho, koima duhan lhahih helun. Koi hile chonphat pan chu chonpha ahi, ama chonpha ahi banga chu. Chang 8. Chonset pan chu Diabol a ahi. Ajeh chu Diabol chu atil abula pat hung chonse peh jing ahi. Diabol natoh ho jouse sumang dinga Pathen Chapa hung kilah ahi. Chang 9. Koi hile Pathen a kon chun chonset abol jom ji poi. Amuchi alungsunga aum jeh chun, chujongle ama chu Pathen a kona peng ahi jeh chun, achonse jom thei poi. Chang 10. Hiche a chun Pathen chate le Diabol chate akilangdoh jin ahi. Koi hile chonphat pan lou chule koi hile asopi ngailu lou chu Pathen a kon ahipoi. Athupi: Khat le khat kingailun. Chang 11. Atil abula nathu jahsau chu hiche hi ahi. Eiho khat le khat kingailut to cheh ding dol ahi, ti hi. Chang 12. Kain chonset giloupa a kon ahi a, asopipa atha banga chu umlou ding ahi. Ama chu ipi jeh a atha ham? Ama thilbol chengse aphalou jeng ahi a, asopipa thilbol chengse chonphatna ahi jeh ahi. Chang 13. Sopite ho, vannoiyin nahot tauva ahile, hichu kidangsa hih helun. Chang 14. Sopi ho, ingailut jeh a thina a kona hinna a galkai jah kahitai, ti iheuve. Angailu lou chu thina a um jing nalai ahi. Chang 15. Koi hile asopi ho a chu tolthat ahi. Tolthat lungsunga tonsot hinkhem lou acheng poi, ti naheuve. Chang 16. Aman eiho dinga ahinna apeh jeng ahin, hiche chu eihon ngailut ihetnau ahi. Chule eihon jong isopi ho dinga ihinnau ipeh ding dol u ahi. Chang 17. Ahin mi khat tou leiset thilin ninglhing hen, ama chun asopi lhahsam mu hen, khoto louvin um le, ama lungsunga chu Pathen ngailutna iti um ding ham? Chang 18. Kanaote ho, khaije, eihon thu jeng le kamsung keu jenga hilouvin, natoh le thutah in ngailu u hite. Athupi: Pathen anga kisun. Chang 19. Hichea chu eiho thutah a kon ihiuve, ti chu ihet dingu ahi. Chujongle ama mitmu a ilungu kinem jinga um ding ahi. Chang 20. Ajeh chu ilungun eiho eithemmosahna auma ahijongle, Pathen chu eiho lung sanga chungnung jo ahi. Chule aman ijakai ahesoh nai. Chang 21. Ngaite ho, ilungun eiho eithemmosah louva ahile, eiho dinga Pathen lama lungngamna ahi. Chang 22. Chule imathem ithumu chu ama a kona kimu a ahi. Hichu eiho athupeh init jeh u chule ama mitmu a alungdei lam jeng ibol jeh ahi. Chang 23. Athupeh chu hiche hi ahi. Eiho achapa Jesu Christa mina itahsan dingu chule aman eiho eithupeh banga khat le khat ikingailut dingu ahi. Chang 24. Chule koi hile ama thupeh nit chu ama a uma ahi. Chule ama jong ama a chu uma ahi. Chule aman eiho eipeh u lhagao chu, hiche chun ama eiho a aume, ti eihon iheuve. John lekhathot masa bung 3, chang 1 na pat chang 24 chan.